kero sore kuna kesi tirete ko shokuliki kugura mangana yu Manganaki. Amangana yu okiondo. Okiondo tigano okiondo numuntu mujinga. Okiondo kosa okiondo akwete. Okiondo gaki akorete Tanzania. Atinde kere makaburi ya Tanzania. Kile yoko. Kene Mungu moja. Okiondo kule. Iga Bible 1 Mungu moja. Chigaki. Okiondo akwete accident kuru Tanzania gocha Kenya. Wakanyora accident gari ne gari sine bus. Okiondo akwete abakenya batatu. Okiondo Tanzania. Umupaka. Umuro asenga nchaka Tanzania bali ngabangu muberuka ukera ndi gocha Tanzania mate. Antu vera sio kirusi. Yo radio batanga se radio nyomenda ne rotekerete. Mate bo Okiondo. Okiondo no ali ngimi na Ora chite neke bana. Okiondo kuroroche otigira amari yaye otigira obulimo otigira inyumba kiri ginto bobe sana yani Tumuntu na bago ako kibochinga gaga. yani imagine Okiondo kwanza Mate mindachite kurikika Tanzania ndo sangina barogia ba moroget. ose barogi ki onde te barogi ose aje takata inyora lizia tete ntuna barogi como te iga ke tutol barogi tako genda Tanzania akabate genda Tanzania ra kola to riogo akora barogi mabu to mokane ti akanga ko mabono tayochi mabu tutangana ronya sa Abo kero no ringe munari ke agno musani oringe no muntu na ntukaki we kenyoro uringo muntu muya ratika. Yono Okiondo tayo. iko tayo pima Bwana yani Okiondo kule. ukuri tayo bobe sana ani bobe pi nende kwase kenta kenan akia ko atari ko nyoma ga kia bya rumwana mumura Wanya sai moya. nyesaye no ali Kikuchira Tanzania ko likia mari yoko yebi yoko goita abantu goita umuntu kwanza goita umuntu nyesaye Ndio mate bintu bibi ko kore kanise ye uzanga nyasaye na bwate mibango ya kire ngento kibwate ariko cyane ryo ge nando usagoita ma usangite kirinde gagira chire wa sana batu mibango nyesaye na tinki to kore kana yo kore kana nyomenda no atari oye ga kaya bachagire ko babo family nenda ali bie kai manje tabwate muntu ko bema ko moberes nyombili yenene obe karate Yo chiro tanga ndabona tutamuira nyeze ay tokora mwana ujibna wana tokora chabeli uyo mintorenge na nuri nekene nga nyomenda tali mwana bwa manyinga yo Okiondo no confusion yebono tokora lakini nyomera ndi kali ngeli tali aya na otokota banga no mwana ande umwana ene bintu byaye bichase amaboko ya public affairs public affairs wana kenyoro na kende na bere ko advice mangana manga akigaki Okiondo imagine tigira bona Maria ari to public bona public ninje nda deciding aki nyatwale for the next chinga kiga alafu tuchitonya nende jirira totigira none chintakana nyatwale alafu tuchitonya osoro nje nyamenda ari kurukandi nje bonto gotene nebinte byaye nyokora na kimbe bange paka tunibeke bintu byanje nyamenda tigego so tiga gochakanga nayo gotene kose nyamenda usinjara ko nchakarangeri andi ekanyamenda akata ko ngo agokorangeri go motene igente inyo Okiondo no minto renge omino ngaki uyo minto Okiondo no muntu wekenyoro ga onywa gocha Okiondo etaka kubeka eliogi igungote anyo gota getokonya muro mabo Okiondo anyome tumusiko minto inyora muro mabo Okiondo yokwete anyome tumusiko minto se nyagralo se Sabina nyanchoka na Sabina no muro mabo Okiondo mamu aba nyanchoka na Sabina musiko minto bona se igosenga Okiondo tayo abana bane mbarari tiga obwato usiano yako nywomu tali usiano yoko oyamanyinga utete bintu by'Okiondo byandarare intete bintu by'Okiondo mitwara sama bokane nje no muntu ngari bashikenyo ano muntu bwekenyoro nenje ngotebega ori ne familia ya Okiondo no muntu orenge singa chomo muru mabanye muntu musiko minto abana ba musiko minto mbachandikite nyomenda no ngono kare nganti na chandikite wona siko inche byekandi kare tegala no mungu ne inche ndikate wakorega siana yabere raisi onyo ngokoroka anti muire oyunyu umwana uko twara tugawanye mali naende eche ayo ni urata nyomenda kana nchinde ngento tage kotinenera na kurenda bintu mbizareka turo nyanchoka chita kanyomu kibutanta nabakwira ndigango tebiga yoso ande Sabina nere to kumanya linki ngere igongo tayo soro nchinde nde bintu biri abana bali onye bagocha kanyoro umwana mumura bike biruwego
Bono rengereti ekenyoreka sabasacha iboire. Abasacha burungi basacha tu. Yani witi bintu bitatu bibere. Okagete ngora hache sokurukoru. Ochikoegwa otenenere bintu buno musacha ekenyoreka onywamira gocha. Bakoro kwano buri. Ate akondama. Igungo tebi. Nyancho kango chale sabina ngo chale. Rasma batindeke anko yabo. Nyomenda rasma atindeke tatu mabo. Oburi enyombe ria igungo tebi. Enyombe ria ser ni abo nyanchoka. Sabina bageru, nyanchoka bageru, nyomenda bageru. La inje gotenere binde. Kira nende gwado basina. Ayo gotiorro kamono. Otige otake gotaka. Otake koruta utamangana ayunga ukionda acha tugutu. Mangana ukionda atindeke tayari makaburini. Abesiramu se batindeke kala makikelmo. Igo achiete ulo. Abo bono byabere bya singencho kagoza kutugutua kwana tira banta bangi bache kutwara mu sangrekano bocha konya ko bori nganga kitoko kora nini tikebinde tukora na bantu babere ba bonga sindio ukyondo tugutu abantu no bora chekinye bacha kotanga muntu anda tindo kuru ngacha be ku ni bono tiga tokoreka tokane ngane kratua kane ko mobere kurtasa mobere turkoi kutando mobere chinga kibunechi kwanza ko kunya kuchanda na ntake chando mobere esima ko alio alio tuacha tawatanga nusina sana alizi bako gende selia kabere to kubata grama yenga kina gara bache bato batu moke batu kana na otro chitu ensi batu banyo ko torgere batu sisini no koruabu go copy fu no monto maite kan to ko ni manyete taribuna akaro nyoko manyete bono gwe tangareki kera bantu bose bino to chaka to tene nae nganju twara ko choro nchini nchoro kera no musacho kutenele bintu antivera sine pakachoi antivera sta yo naye musacho no musacha lakini nchende karibu ne familia bono tiga to kare bono maite bono tu atwara common interest tiga to bangenchi naye tumanye ngaki etora buata namo osigiro montetete tubuata namo to rende binti binana otora nyokonya ke kurwa bana baitu bakonya ke kurwa to buata ne gose oyete na njengetete tubuata namo to konya bana bali nyanjoka sabina no yo bali na bana banyo mire binyoro binde lakini nyomete mugundo rasmo boyo bo yani rasmo to babagire tata to tumekebi bora barasar kukurwa ni ibara useninga ayo tata basari ya barasar bulende mete nyoma ngo jajire janjoka uchabili kwana buno muntu buata future olina abantu banywa mirase amagani amayora batakirene ngi abuga simwacha monyo robo gimobu ya mobero mucho kono nje bachabira bungu muke bolo mo ngari ngoni mba chibesa bachakire biasara mboro bieta to bamado so bwarugo buli ira boli bwa mate bo kondi sirio kanyemia katani oni ayi ngota bya to nkoni obole mo mba bachakire biasara sibanyomiro at least maisha abanyi kuchenje nyomenda tutikana nyomenda age nyomba batena beke mwana abana bago chale tiko sana abana bo nyagusira bosina benga abana okionde ria bera bakaka baseri ubwata manyingabo nkyo takumiriti mono kokubwa na rucha bana ne banyomiro ne kwasa na bara ba musiko minda manyinga ya motata ai brad stika tanu mota abana bali babagiru buli ai ni matege ntotagete tika to kwana ngora kwasa no met kwasa ukiona kama tete no met ete rodinga yere no met ase tete dide to manyiti nje bie kama manyite irangora no manyite ese goza amangana to akorta no kione ko ekara chukuma kite tete dide ntwara ngana bono ko mwanga nero kamanya sebe asara to irete nje manyite bono mata se nje mata se ngaki gotoka chama bokaito bono tumaye kugambe kini na tokore chama bokaito boli gatumaye kugamba aba ametra kini soro to are utu abana bali rasma to bagro boli korati gatoko konya bana bali no nekinyorora mukira ba unchoke kibaseri tiotora twari gentekyo edaito didi tumaye kugamba ngaki toko konya abana bali na ndo takako konya ensingi mago sokonya abantu banywa mirina babwata se bamenyete bona bali ukutete bachane kitase bakare bamenyete bya ukobwa kwani se style yamenyete ga ukopata pata igoko to tabata bota bwa style yo kato na bose sabe na menyete sabe na iswel ana no bate point bono na kuko chandikira gosini kara twali ngente ekasere kinkero nkero kenyene na kutoka kanyara ga kaboko tumaye kugamba bono nche nguchiko convince umuntu to ete atoe bona koraiga njoro mata nkoro yana tilimba timanye titi cha kabira gatatu nyina agoteire kira ngokore lakini asiye ikire okyondo amekandamiza bana bali emyaka iyo okyondo usirire kabwate nkorimbi tana okyondo aringa yani mukenya baitani egente getangani kora mutu ogoime nuko mweba torota ndoto ndi yonsi uri okyondo kera na kubwati agochana timika na igene timika ibono kintu kya kabira karo kwatigira yukwanya bekirenze oyegene ngaki igene chasinya sa koire yoko konya abu bwate naye bweko nchenya ko kintu kya kabira njira te yora etimuriro gutatiganta yo bono tukubwatira ana muntu mungai kara twabwatira ni
into kibaga lakini nguika tutumerie teri ngaki abana bo bamuruma bo kyoro tubakonye tukuri tugoma lakini tukubangaini mono ande babere stress ya story aye bono narori gwakwanira mangana na negure ndugwakwanira bono notanya kwirorera bono gento gitikarite nuko kwana no musachori angeta ito didi tanda to kwana nere naye gose ngware ngo njitwarenga njirarenga no kyondo bono kwa ndamo musaba ko kumotenga kende kiabe aya ngomete nimetera iko nimaite ndiga kitingosinu pakanyore taiteli ni kwegene kabisa kabisa ayo na to karo nyometa acha kuruka kotaba mangana nyomenda nimete nangu mubanga nyomenda usindagire muchande tori ten bob jet kangu muna kwe KDF koraiga tigai koranga ki ndigi as soon as you can kondigi kontenga ki excited njeba no muntu na acha kire kuma focus ndati ko kore garege to te bionde rende ke mangana na bionde kusikwaza kwa gare to kwana mona koraiga ndigi nege sa uno kubwata ga sara ndigi ngosengo koverioka ori tigane kusari chisasa minyo kuza ka tigangende jivyeka kesoro tigangende jivyeka ngo chite kirenge ngano ntatumi tata 1 hour no mate emergency 1 hour isinga nditimba atife yankori nera ko pikipiki ingo kwa kende mwa tigangenda chiga kuguru baka town to kumia ayo sora no muntu mia tirimbo kaya skwa kwanda tigabona ngende chikuligi mama abantu bari rasima tabinte takosoka lakini wana ko ikot ayo muntu mugimo ko chikotebana nenga soko kirayigo koraiga bochaberi onyo komanyete umuhimu wa maneno haya ndigi sawa no problem ona wana we ina bokonyire ni bakebe na 15 no problem sawa ye mwana mintu anu muntu umye baide bere na mangana ya abantu babere lakini ngo sikerete njana bere nguo pima kumanya ngaki kendi yonso to jeta nkore tubukata na mangana ya bege nteke monte nae ayo otuo menga na bana ko konya na nje tu menga ki ngure nande bintu bikonya cinta kana chini na to te okyondo abate deni itu nataka sa kwishae kumbe miaka mna kwa kote batei bati rende kyochi kurigirie bi kol Tanzania ndeliosi hano kiya bana atazo tacho ko muirera ngato sambe chibando twa muirera rodi saka kwede gochi uzo gata kare kunya saidia mtu ana saidia